Noel Lipipa akuti iwo akavotera Sameer Suleman ngati member, ngati speaker wa nyumba ya malamulo. Ndi iyayi, anthu akupereka maganizo ambiri. Palinso wenanso amakuti ayi, koma Sameer yemweyo. Tikulandireni okondedwa omvera, abale, alongo, konse kumene muli madzulo a tsiku la lero. Lero ndi Saturday pa 25 October 2025, pamene nthawi yanga ikuti 8 minutes past 8, chigawo chimenechi chakumadzulo. Muli ndi ine Comrade Jonathan Phiri. Madzulo ano ndiyankhula nkhani ziwiri zokha. Ndinakamba paja kunena kuti ifeyo ngambali ngati ya ine sindizibweranso ngati mmene timapangira mbuyomo, nthawi ya kampeni, kutsatsa malonda kuti aya anthu na Malawi, mukafuna kuvota, voterani Professor Arthur Peter Mutharika, voterani chipani cha DPP, kutere, kupanga izi, kupanga izi. Ayi, chifukwa chakuti nkhondoyi tinayipambana, ndiye tizingobwera kuyankhula zokhazo mwina zimene nthawi yomwe taona kuti timwena tiyankhule, koma osati daily ngati mmene akupangira anzathu ena olira amene anali mbali ya MCP. Panopo amene zavuta tikuwamvetsa, poti olira samutseka pakamwa ya. Madzulo ano ndifuna ndiyankhule nkhani yoyambirira. Nkhani yoyamba, tikudziwa kuti nyumba ya malamulo kuli chisankho chimene chisankhocho chikukhuzana ndi aphungu a nyumba ya malamulo amene ife Amalawi tinasankha ma constituency athu osiyanasiyana dziko lino la Malawi. Choncho senza kuti dziko lonse la Malawi maso awo onse ali ku aphungu amene tidasankha ma constituency emo kuti ku parliament akuyeneka kukasankha speaker ekhayo amene nyumba ya malamulo ingamakakhale kuyenda bwino, ungamakakhaleko kumene kuja zinthu zokomera dziko, zokomera Malawi, sipikala amene angakakhale opanga zinthu zokomera dziko lonse la Malawi. Kunena mosapita mbali, koma tinguyenda pakati, tisapite mkono wamanja kapena mkono wamanzere, koma tiyende straight forward, kunena kuti mayina amene abwera ku chipani cha Malawi Congress Party komanso ku DPP kuti kumene kwakhale mavoti, zikuonetsa kuti a Hon Suleiman ndi amene angakapambane nyumba ya malamulo. A Hon Suleiman ndi munthu mmodzi amene ngakhale kuyambira mu 2020, nthawi imene amakhala kulamulira chipani cha Malawi Congress Party, nthawi imene amalamulira Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, zauchitsiru nyumba ya malamulo samapanga nawo. Ndipo Amalawi ndi mboni kunena kuti a Hon Suleiman ndi munthu amene anayima limodzi ndi Amalawi nthawi imene aziphungu ena adyera amene tachosachosa ma constituency athu amene sitinapatse vote, nthawi imene iwo waja amagulidwa ndi chipani cholamula nthawiyo chimene chimalamulira cha Congress, mwapatsidwa ma 10 miliyoni, mwapatsidwa ndalama zanga kuti azidutsitsa mabilo opusa nyumba ya malamulo. Suleiman yekha ndi amene amayima moyimirira dziko lonse la Malawi. Kunena kwa zoona, Suleiman tikukhulupirira kunena kuti aphungu a nyumba ya malamulo, ngati ali aphungudi amene ndi oganiza bwino, ngati tidasankha kuti mmene timaonera kuti ndi oganiza bwinobwino, akasankha a Suleiman, Hon Suleiman, kuti akhale speaker wa nyumba ya malamulo. Ndipo ine ndikukhulupirira ndi chikhulupiriro chonse kuti Suleiman ndi amene angakapambane nyumba ija ya malamulo kukhala speaker wa nyumba ya malamulo. Izi zikuyeneka kutero ndithu, ndipo zikuyeneka kukhala choncho malingana ndi chikhalidwe cha Suleiman chabwino, chikhalidwe asati chozikonda ekha munthu, koma chikhalidwe chokonda dziko lawo, chikhalidwe Chodziwa kunena kuti ife tili pano chifukwa cha anthu osauka akumamidzi, ife tili pano chifukwa cha Amalawi. Choncho chifukwa cha chikhalidwe chimenecho, Suleiman ndithu akuyeneka udindo umene kukadutsa kukhala spika wa Nyumba ya Malamulo. Nkhani ina yachiwiri komanso yotsiriza imene mafuna ndikambe pano, ndimafuna ndiyauze abambo Frank Billy Malata. Yes, amati Frank Billy Malata. Billy Malata atulutsa VN yawo mmene chamkatikatimo akufotokoza, makhala ngati kuti akulikumbutsa, makhala ngati akuluuza boma kunena kuti yayi, Amalawi akuyembekeza shuga ochipa, akuyembekeza mafuta. Izizi sizikuliranso kunena kuti inu muyankhule a Billy Malata kuti yankhulire ife Amalawi, ayi, kapena inuyo muyankhule khangati muku khangati boma likamapanga zinthu zindoti akuyendera nzeru za inuyo a Billy Malata, ayi, chifukwa bomalo ulikudziwa kale. Arthur Peter Mutharika president akudziwa kale kunena kuti akanganya anachoka aja, chipani chanu chimene masapota chija inuyo a Billy Malata cha Malawi Congress Party, amene president ona anali Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, aliyense mdziko muno akudziwa kale kuti anachoka atawononga zinthu zambirimbiri mdziko muno. Panalibe chinthu china chilichonse chimene Amalawi atha kutosa kuti bola, china chilichonse chinawonongeka mdziko muno. Kuyang'ana forex mdziko muno munalibe. Tiye tibwereni, mafuta anali kukwera mtengo. Tiye tiyang'aneni shuga amene amachita kusowa, koma shuga zime zolimidwa konkuno. Tiyeni fetereza osachita kukamba. Tiyeni tibwereni nkhani ya chakudya, chimanga ndiye kudula osati masewera. Tsopano timofuna tikuwuzeni chonchi, abambo Billy Malata, inuyo lekani ndithu, ndipo palibe even ngakhale Malawi olo mmodzi dziko linolo amene kupatula inuyo amene akudandaula kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika ayamba udyo, ayi, palibe amene akudandaula, koma aliyense akusangalala, aliyense akunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika wayamba bwino. Ngakhale kasankhidwe kake kamaudindo ka anthu, aliyense dziko muno akuyamikira. Tikapita kumbali ya gender, kukweza azimayi maudindo osiyanasiyana, Professor Peter Mutharika ali pa namba 1 maboma onse amene apita mbuyo Malawi Congress Party ndi ena otero, chifukwa akuonetsetsa azimayi kwasiya maudindo akuluakulu mdziko muno. Tikabwera kumbali ya chakudya, mbali ya chimanga, aliyense ni mboni kuti chimanga chinanyamuka ati mulamuliro wa Dr. Lazarus McCarthy Chakwera chinafika pa 85,000, madera ena 80,000, koma panopo chimanga chafika pa 60,000. Kuno ku Blantyre kuno chimanga chafika pa 60,000 50 kg. 60,000, zimene zikutanthauza kunena kuti mavuto ena amene anali mu nthawi ya Malawi Congress Party imene amalamula Dr. Lazarus McCarthy Chakwera ayamba kukonzedwa, ayamba kukonzedwa, makamaka nkhani ya njala. Paja tisayiwale kunena kuti a Professor Arthur Peter Mutharika anakamba kunena kuti mdziko muno tapeza mavuto ochuluka kwambiri amene anthu amene aja asiya mdziko muno, koma sizingatheke kamodzi nkamodzi kuti ti mavuto onse tiyamalize kamodzi ndi kamodzi, nzosatheka. Ngakhale Malawi nali sakumvetsetsa kuti nzosatheka. So anakamba kuti tiyambirira zinthu zimene ndizofunikira kwambiri pa moyo wa anthu kuti zinthu zimenezo zikonzedwe. Ndi mwachitsanzo chokudya chofunikira kwa wina aliyense. Munthu akamayenda pa msewu wabwino amafuna mimba mukhale kanthu, akhale atakhuta. Kanthu woyimba sangayimbe nyimbo asanakhute. China chilichonse kuti chichitike ayeneka munthu uja kuti akhale atadya. Ndiye mbali ya madyedwe ndiye yakonzedwayi. Ndiye kuti tikupita ndithu kenako pa pakufunika tikumamva umakambakamba za fetereza, kuti fetereza akuyeneka ndithu kufika mdziko muno kuti aperekedwe nthawi yake okwanira bwino kuti chaka chamawa. Kusadzakhalenso njala nkhale pang'ono, zakhale kuti njalayi ndi mbiri yakale. So titakuona kuti akuyambirira ndithu zinthu zofunikira zokhazokha, kuchoka pa chakudyapo pakufunika mdziko mukhale anthu ophunzira. Ndipo anthu ophunzirapo ndi izi masukulu tsopano achosachotsa tsopano ma fees onse, kunena kuti palibenso fees, amene zipangitse kunena kuti ana amene amakhala pa khomo chifukwa chokuti makolo awo alibe kenakene, ngosaukitsitsa, akwanitsa ana aja amene achoka mabanja osaukitsitsa kuti 20,000 kuti ayipeze pamakhala mavuto. Anthu amene ajawa ndi kuti ana aja akhala kupita ku sukulu. Nditi mutha kuona kunena kuti zinthuzi akuzibalansisa bwino. So kukonza zinthu zikukonzeka ndithu. Ndikukhulupirira kuti Amalawi amene simukudziwa, paja amwanamveka, nduna zachuma, Honorable Mwanamveka, anapita ku America. Umene ku Americako ndithu kunali mikumano ndi akuluakulu oona zachuma pa dziko lonse lapansi. Kumeneko akambirana zinthu zimene akumene kuja zalimbitsa mtima kuti izizi zimene ife timafuna, ndikukhalanso ndi chidwi chobwera kuthandiza dziko lino la Malawi, mabiliyoni ankhaninkhani US dollars kuti tithandizire dziko lino la Malawi. Nkhani yosangalatsa kwambiri ngati dziko, zimene zipangitse chuma chathu kubwerera kuyambanso kuyenda bwino kwambiri dziko muno. Komanso dziko lija la China, ambassador amene amayimira dziko la China dziko lino la Malawi anakamba kunena kuti dziko lawo la China lakhululukira ngongole za nkhaninkhani dziko lino la Malawi, zimene zili zinthu zosangalatsa kwambiri kunzika ife za dziko lino, zimene zimafunikira nthawi yonseyi kushuza. Ngakhale mayiko onse a dziko lapansi akuvomereza kunena kuti ili labwerali, azitsogoleri abwerawa ndi azitsogoleri anzeru. Akuvomereza kunena kuti awawo amene afikawa ndi azitsogoleri amene ali nawo chikhulupiriro, osati ena aja amanyaka anachoka aja aja simakafika. Chakwera kumayenda maulendo mwezi ndi mwezi, kumanyamula anthu ochuluka koma opanda china cha phindu china chilichonse chimene amabwera nacho akatuluka. Ndunatu, kuchoka nduna kupita ku America koma kukabweretsa zinthu za phindu, kungulowa zambiri zasinthasintha. So ndimangofuna ndikuyankheni bambo Billy Malata amene mayankhula nkhani zosiyanasiyana zochitika mdziko lino la Malawi, mayankhula mwanzeru ndithu, koma pa nkhani iti umafuna kuti tikukonzeni kunena kuti ayi, Amalawi tili ndi chikhulupiriro pa Professor Peter Mutharika, tili ndi chikhulupiriro ndi chipani cha DPP, chifukwa zambiri zayamba kukonzeka dziko muno. Mutha kuona zizi zimene zikuchitika zimene ndakamba panozi, boma la mbuyo mu zaka 5 sizinakhale zikuchitika. Taonani kasankhidwe ka nduna mdziko munomu, pamene kosakondera kasankhidwe ka nduna, akumusankha munthu chifukwa chakuthekera kumene ali nako, osati chifukwa chonena kuti akusankha munthu kuti akuchokera ku Thyolo kapena ku Mulanje kumene akuchokera president, ayi, kapena kumuchanga kusankha mwina kuchekoka, ayi. Akutenga kumpoto, akutenga chigawo chapakati, akutenga kuno kumwera, eh? Koma sanamalizitse. Ndikukhulupirira kuti maboma wonse atula ndithu mofanana nduna kugwira kumagwira ntchito dziko muno, zimene zikupereka chiyembekezonso kwa Amalawi, zigawo zonse za dziko lino, kuti boma ilili ndi boma limene ife Amalawi timalifuna, limene la Professor Peter Mutharika, ndi boma limene Amalawi aliyense amaliyembekezera kunena kuti tikufuna boma. So apapa tikukhala ngati kuti ife Amalawi mabala athu akuyamba kupola pang'ono pang'ono, mabala amene anali m'mitima yathu, amene tsiku ntsiku timakhala kudandaula, ena imfa pa zaka 5 zimene amene achakwera, imfa zozimangirira, zochitika zambirimbiri. So inuyo dekhani, aliyense Mmalawi akuona, ndipo palibe amene akudandaula kunena kuti kapena shuga kapena fuel kapena zimene mukunena zija. Akudziwa kuti amene tingathe kuwadandaulira amene anawononga zinthu kuzisiya zichi ndi amene anapitawa. So zinthuzo zikukonzedwa poti anawononga zinthu zambiri, anawononga zinthu zambiri dziko lino la Malawi. So zimenezo zikukonzeka pang'ono pang'ono kuti zikakonzedwa mopanda phuma zikhale kuti zakonzedwadi, osakhala kukonzedwa kuti ka temporary, kungokonzedwa lero 2 weeks zikhale zasinthaso, ayi. Afuna zikakonzedwa zinthuzi zikhale ndithu za permanent, zokhazikika, zimene ndithu zingakhale ndithu mpaka na 2020 30. So Malawi wina aliyense ndi wokhutira ndi mmene akulamulira padakali pano boma limene la DPP pasi pa utsogoleri wa Professor Arthur Peter Mutharika. So kaya inu muziyankhula daily ma VN, ka muziyankhula ka pa tsiku ma VN, ma audio ka 100 ka 200, kuti mwina Amalawi mmitima mwawo muyikemo mkwiyo, ayi ndithu, palibe chimene chingachitike. Ndipo Amalawi sangakhale ndi mkwiyo kwa Professor Arthur Peter Mutharika, sangakhale ndi mkwiyo ku chipani cha DPP, chifukwa akudziwa kunena kuti mayankho akumabwera ndithu, kusiyana ndi zijazi anthu amati akadandaula palibe yankho lina lililonse limene mabwera. Anthu akamadandaula panalibe yankho lina lililonse ngakhale limodzi, palibe chimene chimachitika. So panopa Amalawi ali ndi chikhulupiriro chakuya komanso chikhulupiriro champhamvu pa Professor Arthur Peter Mutharika. So madzulo ano ndikusiyeni pomwepa. Ine ndi Comrade Jonathan Phiri kuchokera kuno ku Blantyre. Zikomo kwambiri, mukhale ndi usiku wabwino, usiku wopambana. Ambuye akudalitseni. Zikomo.